Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Nagosogere omancho muligere bugeta Kisii and Ndizi TV bwaire emaragoba engiyali tukonere Jumamosi kitariki 15 na Isato chomete nyoga 3 mwaka 2023 na sembeo asamangana Amayia ye Chinsa Isato chiabono botuko ayo akobaga kubwatana amonomboro buriolio keumbu gya siasa botambe koretwa amono yo minto John kebatira kiritiko lya lero nigong saransta sekergo kyaiga asacha somotimoko omoke kolende naira nena ndagende kobaga gusanga amona intwe ime ya umurobyo bweke umbu gya siasa yo saransta tekero kya John kebati margo ya bona ngomro kwa Josphat Amisi tikatogende ase omotipuko moke ngwira na tole tikatogende Amayia ase Chinsa Isato chiabono botuko. Bienvenido kegima obotuko bwarero ni gotogochikoba tugotwara omogeni Daktari Julie Nyanchama oyorwanirete kerogo kia obo women rep ime county ya Kisii wetera ekiama kelia kia Kenya National Congress korende tanyaratiribaga liokobwa nero gochikoba amona intwe ase ekeumbu gya siasa obotuko bwarero no bwatiribaga likonyara kobo gotomali boli liago wetera enamba ya SMS yira se etibiago naboigo nabokobatia omorobelio wetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital naboigo wetera Ndizi TV News eyenerensemo ya YouTube. Togo chaka Amayia kurwase county ya Nyamira asomusaki oitobwa mangana job mange otebena ensemo yabasai kurwa ase county yo nigo beso kiri anena kumubolia omorai bwense Daktari William Ruto anyare kobaga kubanga engwana ya bene no morai bobomo bwazi mio Raila Odinga elinde okorobekano konyare kobago kubangwa litukolia Jumatatu konyare kobago teniwa ase enchira ya bene nonya nabo ababwata nibo igobazi mio la umoja kurase county yo nigo boigo basirire aneno korobekano kwa sebatebiringo koranyara kobo kwenekia kwaretire amonjorerio asoborai imiense ya Kenya mosaki itobwa mangana job mange kure county ya Nyamira na mange mono Maiga yomorai bwe kiombe kia Azimio Raila Odinga koralia okorobekana okukoraberi tukuria Jumatatu ewiki kobwatia asengenjo serikali gotaikerania amagani abo igati yabo ogokeiwa kwekerengo kyobogima lakini sisi nataka Wakenya wasikufe moyo Wakenya nigaba menyi be county ya Nyamira barure birengera byabo tudumisha amani tigatobe chi ambassadors chomolembe bono muna mumaeta maandamano abwate amangana amange egento togoteba iga amandamano ntunda yare tole na ende ntunda tatie karatua ntubwate yaki yetu Kenya ekatiba ngotebero muntu kukwa umiro mwana inchi rasimo soke isiko bonsi pi ma Jumatatu ndoligo jigasi ndoligo jigasi etuandamanete litugerie ne holiday yekara abantu bonsi pi tokale isiko inyor tori gocha maandamano ayebera muao ayo tumokororo muntu yugocha giyo lakini bari bataete konyora bacha maandamano aya banyore ebinto bikeigwe amasiake boigo enganenderere okorobekana kwabo ne serikali gotaikera ni chira babalierete na incho muntu yomobo wabalwani abasaya bake kobeka ngotana litukole maandamano mpakabo sengencho William Samoei Ruto at the asweto office atebeta na aiwa matuko emiyemo achenchi economy ya Kenya twaligere iria matuko 100 etire kendo nke yakolire
Korende ense moyende ya baraiba basae kurwa sekiombe Nyamira Youth Peace Ambassadors mbagi keria okorobekano kuo na goteba niko korachi goturubania ense. Ntumuna viongozi vya basae kuroro ngurwa Gusii tunashikilia kwamba hii maandamano hatuhusiani nayo kabisa, na tungependa vijana wetu wa Kisii andonzi asomole muna morali Nairobi, so stay away from this. Maybe other communities wafanye, but sisi kama wa Kisii we hatukubaliani na hii maandamano kabisa. Engana ya bagego segeto na basai kurwa sekiombe kia Gusii Peace Movement. Bono intubna youth leaders toko tebya basai ba minto ngati we should avoid amandamana yuare Monday. Nende tobe agents of peace, tobe reference points when it comes to peace to avoid ekera mandamano bna yakoba mama itamangana na manga go chaba abantu nkumya bare abande mbairu mbaba tunabasigari bano into toko batebinga onya magoso ga korekanire. We have leaders and there are better ways. Asaba sayabo basaba okoigwana na kobe egati umuraibwe nse Dr. William Ruto no muraibwe kiombe kia Azimio Raila Odinga erinde tochigotwara omorembe ige toko tebego onya magoso kare oro Kenya ngima tigo yo minto omoske Raila na president yaito Ruto bachamo baikaranse bakwane asobo toeraru, lakini amangana maandamano twakanire pimune vijana vya Nyamira na Gusii ngima maandamano ntutaiti kurwa se county Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbia mono omusakio ito Job Maangi kurwe county Nyamira soroboti ura senchire wikirana wigo omusakio ito dipona asanya na nyarako bagutara ucha chinsemo chiria chia nyakoya na wigo sangereria ebirengererio ase abamenye benseme yanyarako bakubwatu kebirengeri ao kubwatekana korobekana okwo konyareko kubangwali tukoli Jumatatu nobomo bwazimio 1 Kenya dipona sanya tigango anyarako batoretera roboti oruo asenchira yoboikiranu Lituko linene lyokorobekana muna liegete koralibwa no mutenene bwe kiama gya Azimio 1 Kenya Raila Amolo Odinga abamenyi borogongo rwa Gusii anene ime county ya Kisii nigo bali ganyerereta soko nyorobo ene bwabo bona maandamano aya igotomanyiringa ekero Supreme Court ba bekire gento kero kenda bana inchi bakero letikeri buya chinguru chinde toire njiri cyo gukora maandamano igo muisa koligereria obogima bwabe irobo kongu asense yito ya Kenya etoko chikonyansera korunya koe paka tauni totegeta tonyora kiyeito baiga bantu ba minto Jumatatu tuandamane mpaka White House nonkare omorembe gati ya Raila na Ruto nalio eliogo gochia saba Kenya asebate bangatiga serikali eligereria magania yo mwana inchi wekerengo gya inse strong ya bande bacha banda bateba kwanirane. That's what I want to say. Yaba kwanirane into get which was very in the opposition by way opposition about the portfolio bakole ngasiabo your opposition yaba bande bali mu ino yaba bakole ngasiabo ya serikali, but that does not mean opposition ba ku serikali sabata go korabia serikali nero dia up their game and make sure bakole ngas uronge muneta kire batoa matunda because what we need are the results. Maandamano akari Jumatatu na bara mayakara abayo morembe na inde nigo togo sabanga omorembe ntunyoganete every time usekerengaki omorembe no ortoganete, lakini o president yaito Ruto igo twaganiri ariyo mugakorira ira baisaranse nere bakwane na Kenya itera ende mutu tebeti kwa bantu ba pota na mama mboga buna toimokeri gugoro etuiranete inse etobekere tunse mono nige bintu bigenderete gukina igo twatebeti bungampo tomabu kumbe igo torigereiri go chigo chaka gukandamisu kabisa ebintu byachire igo nto konyara kuragira esabuni yachire igo nto konyara gusibiyanga ikichaga skipper and keep peace lakini mtakoro muke noyeto gotanga serikali no mugwa ko bentu igo tuerenie dokoro muke so that we can be able to change ourselves and change our country. Mbachie gotena na mono maega ya Raila Amolo Odinga elio okomenya kuobogima anene uchumi koirana inse
bone kene kia mang'ana nkiringa igo tutagete tubwatie omogaka Raila Amolo Odinga egere tunyare gokora maandamano na intu toigweke buna abakenya gusento nyare konyora obumaene bwaito sebono yatigereri tukirimo okorobekana okonene ogukwararetiwe no muraibu kiama kia Azimio 1 Kenya rio kunyare koikirana imeyense yetu ya Kenya ase obogima bwanyerire kobobokongu asaba na inchi koripoteri getaseni kia Ndizi TV korwase ward ya Nyakoe kutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii erietari ya Nendipon Asanya Biamono sana dipo na sanya soroboti orwa senjiro wikirano boigoto tigarite ase enseme yokorobekano kubangire litukule Jumatatu wiki eguchaka angyo bono nigo ababwatani ao kurwa asobo mububwazi myo batabeni nigo bagento ko bakwearigania bene lyo kwenekenga banyara ko bakubeka okorobekano kuko murembe anene wikira ase nyomba yoburai ya State House nonya nabo omurai bwo mububwazi myo Raila Odinga wikira boniga nigatebire banyare ko bakwebanga ikiranu nonya nabo tibabwati nchirende yonsi yogochikoba bagotenenia egetambukoro ekikyokorobekana ensemeyo nonya nabo omosakito mangana Vincent Onyancha nigatwarigani no roboti rwa bene goikerana selitko lielero. Maandamano yetu ya kikatiba itakuwa ya amani. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo. Haitakuwa na fujo. Tunangojea hii maandamano ya amani tuone. Hatuulizi ruhusa, katiba imetupatia ruhusa. Nomuraibu kiama kia ODM Raila Amolo Odinga oyo singirre goteba goiko korobekana gokorekana litukoria Jumatatu tariki 20 goikase nyumba y'oburai State House mu Nairobi erikomurusia bisyo muraibu ense William Samoei Ruto engana nae nabo yagenre gukinia maberera aigasense ya Kenya. Natinga we umechoka bwana, wachana we ni mzee. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Sasa huyu mungwana ametuambia anatupangia maandamano na anatuambia ati itakuwa maandamano ya amani. Na mimi nimesema kama Martha Karua niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Chinsa mechubere Kenya kwanza na Azimio 1 Kenya nigo bagenrete komochania asaba igukurutana kwa mangana kogenrete kobwatanse. Mimi mzalendo wa Kenya na hapa ya kwamba Jumatatu tarehe 20 ndio jiunge na Wakenya wengine. Rusa haitoki kwa Ruto na haki yangu haitoki kwa Ruto. You are Martha Karua. You are doing injustice to Kenyans. Kulikuwa na bajeti ya kushukisha mafuta. Zakayo wamepeleka wapi? Ohomo bwa Kenya kwanza ni kono nabo barege kurege tindi ochia se bale barachokorobekana litukoria Jumatatu bakorogono mo seneta we county ya Nandi Samson Cherargei. Ulitisha Moi akoingia kwa serikali. Ulitisha Kibaki akakupea nusu mkate. Ulitisha ule mtu ya sera la Uhuru Kenyatta akakupea handshake. Hii mtu amekula mogoriet hawezi kukupea wewe handshake. Take it from me. Na wezi tisha sisi miaka yote, si wewe Mkenya, hata sisi ni wa Kenya. Wafuasi wa Ruto tuko. Hiyo Jumatatu tutakutana hapo katikati ya Nairobi. Ukikuja na watu 1,100 tunakuja na watu 1,300. Planned disruptions planned for Monday are desperate, selfish, evil, treasonable and unpatriotic actions of a sole loser. Tunaambia Wakenya hivi. Raila ana nia mzuri na Wakenya. Maana kuimagine kuingia State House kutoa president na kuenda kumtoa rais si karatasi kutoa kwa kitabu, hapo watu watakufa. Na wale wanaongozwa na Raila wengine wajui kadhabu ya kuingia State House bila ruhusa ama kutumia nguvu kuingia State House. Anataka wana Kenya wakufe. Nonye nabo omuraibu ense William Samoei Ruto nigonera mochirio korobekana okulitukuria Jumatatu na komotebi omuraibu kiama kia ODM Raila Amolo Odinga kobeka nsemo amangana arengete okorobekana. Sasa mimi nataka nimuulize bwana mkubwa, jameni, hii ni ungwana kweli? Tumwambie bwana Raila, bwana please,
tupatie kaheshima kidogo, hata sisi ni wa Kenya. Noende bo kurobekano ko tari kuroberi asense ya Kenya jokari tukule Jumatatu tariki 20 mutinyo yego gatatu nigo kurobekano gukora korekane ase Chinsa inye imeje rugongo rwa Africa gati Chinsa ichunga monense ya South Africa ense ya Tunisia ense ya Nigeria na boiga sense ya Kenya ase Chinsa muchukwa mere serikali go pinzani bachi okoro kurobekana lituko lya Jumatatu bonsi abani go bagendretse kwe murunganiria obochori bwa korekana Chinsa si chonse asabagote abuna obogimani go bagendretse ngana kwa mereria bari bakurikio obochori anemeberu obochori ase Chinsa chichonsi korenderi buri tigarete ndiribuna nekikunyarikana Chinsa chichonsi nyensi ya Tunisia South Africa Nigeria na Kenya barobe chokorobekana lituko lya Jumatatu ko reporter ya Ndizi TV richana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Biamono sana Vincent Onyancha asukutobekera roboti yorwa senjiro wikira ntogusuka mutwe oyo boretie anene ekerogo Kiobo MCA ime ward ya Nyacheke gwetera ase kiama kerie kia UDA James Ombati nigeso kire na boigo kweranira omuraigwense Dr. William Ruto ngambia mono aso kwena na mabaga yechigasi anene gochia segesaku kiomo gusia niga chire bwango iga magiga yo Josphat Millicent Omanga na boigo Josh Mangi ochorua buna gatia bali aba CS ase serikali yo musike William Ruto na boigo Ombati boigo nigate bire eyene kiorokererie kianga abagusi na barabwo nigo bale imeya serikali mo president ito oyokoroku William Ruto na irobo president kwekia mekyo ande bono intumuna bagusi yatoigwete buya mono asengencho okoriro bochori ochorera bagusi abange mona ase serikali yaye na atwali bagasu omosiesi ito machogu mona omosiesi bu education agatoya esikenene woigo naende na atoete mangi choas mangi muno mu assistant minister ase Chinsa chisi ko foreign affairs aka Millicent Omanga nere as interior government na boiga aka oyo minto kemo sikuru Nyamira nere o ebiasara na agriculture bono ni abagusito gwete buya na ando okore chi appointment chi nyinge echi abantu na oruoba akaisi okenyuri asobo nomination na abande bono ntorengeretie gento togosaba toemo appointments ntuno tore magega yao we support you egento gyoka twakanire na maandamanare Jumatatu amaandamanari twanyaragereiri maandamanari tabwati kende agotokonya ntumuna abagusi bono iganto rigetie ebintu ebinge tugwenete gokorerwa atiga maandamano Togotigana roboti orubego togosuka mutwe ensemo ya barayi kurwa orogongo rwa Gusii igonigo bago keire etaro yaye omuraigwense Dr. William Ruto ebangire okorekana wikira omwelio bwomutinyo yo kubatekana na barayi boigo nigo batabire etaro yo ya Dr. William Ruto nigo boigo erachiko bage kwarigania anene omoyega omonene bwo kumwariganinga omowaziri wechisemi Ezekiel Mochegu omojego yora nyaleko bago korekana anene ase enga yaye omowaziri oyu wechisemi Ezekiel Mochegu kutika tonyora roboti yorwa senchira yoboikirano ene voices wago itarkikia 24 ichuma igoja uyo minto moske Ezekiel Mochegu na bwate Thanksgiving ali asobo gesusu ne president ne vice president deputy president no ekanyengima no ekale yesusu ichuma so onko barigani mwesi asimbato muksio mitasaibito mwesi muje to karabise president na kumwakira ngambia mono asogo tochorera mo minister amana abiga bonsi gatwestu achorirwe ekiagera nubanje bonene e president yatworke esabari yo mo president ito Ruto bocha gesusu chuma abagusi ba minto ase twabeta mojiche elio tocha kwa oyo minto Ezekiel Mochegu amagoro naende kumukaribisha nyumbani weterekero wa etumbi
Bimana sana asaroboti yuto kusuka motu boigo ababwatani awane na baraibe kiama ke UDA kurua sensemo ya Nyanza nigo bagi keiri okorobeka no kwanyale ko bokubangwa no bomobwazi mio ise yo baraibu wa Raila Odinga nigo batebiro korobeka no kwane nigo gora chikoba ko koleta sara anene na boigo ko ene kiabuna amagendro imense ya Kenya le ko baga kuira na magega bakoragwa anene na Ferris Oguda oyore gati ya baraya sesemeyo nigo bagi keiri okorobeka Nobody other than the Interior Cabinet Secretary has the power to declare any day a national day. So we want to appeal to our workers that they should ignore that declaration of Monday being a public holiday and report to their places of work. We know there will be difficulties on that day in terms of traveling to the places of work. We know some employers may lock their premises unless for those purposes where employers have locked and maybe there's no means of transport, let all employees report to work so that we can protect our work, because that is the only livelihood. The politicians are not going to give us livelihood. The politicians are not going to give us money that we eat. Life is already so difficult for us, so let us not add salt to the injury that we already have through. But the solution that is going to work for this country is only if the parties involved must get a way of sitting down to get dialogue. It has worked for us here before. We don't need to wait for people to come outside Kenya to come and tell us to sit down and talk. We just have to get a solution for ourselves if we love this country. Togotigana nengwane ya barai kurwa sorogongo rwa Nyanza tosuka mutwe ebinto byonsi biranyara kwa bigo saligwa asokorobekana ukukubangire litikolia Jumatatu oroyo na nyarako bagako boligwa Raila Odinga ine ngwana yaye omoseneta we county ya Nandi Samson Cheragei boigo nigatebire Raila Odinga aigabwana tokobaga akweba nga handshake ose okwana ne kuri kwa Benet koko bororo ase serikali ya Kenya kwanza tunyara roboti oruo ase nchira yoboikeranu. William Ruto cannot be intimidated, cannot be blackmailed, cannot be coerced into a forced handshake. I want to tell Raila there is no handshake. Ulitisha Moi akoingia kwa serikali. Ulitisha Kibaki akakupea nusu mkate. Ulitisha ule mtu ya sera la Uhuru Kenyatta akakupea handshake. Hii mtu amekula mogoriet hawezi kukupea wewe handshake. Take it from me. Na wezi tisha sisi miaka yote, si wewe Mkenya, hata sisi ni wa Kenya. Wafuasi wa Ruto tuko. Hiyo Jumatatu tutakutana hapo katikati ya Nairobi. Ukikuja na watu 1,100 tunakuja na watu 1,300. Kwani iko nini kuliko ne? So lazima tutakutana tu hapo. Si namna hiyo? Natinga wewe umechoka bwana. Wachana wewe ni mzee. Anza kupea watu maida na kuleta amani. Na mimi nataka nimwambie Raila, kama kuna damu yeyote ya Mkenya ama mali ya Mkenya itaharibiwa juu ya maandamano, Raila Odinga, you must take personal responsibility and pay for the damages. Na kama kuta mtu atauawa kwa hiyo maandamano, tunamwambia Raila utashikwa uwekwe ndani, kwa sababu wewe ndio umeleta hiyo machafuko katika taifa letu la Kenya. Sasa namna hiyo. So we will not allow you hapa Kapsabet. Nataka nimwambie hapa Nandi, sisi hatujui hiyo maneno ya maandamano. Maandamano yenye tunataka ya Nandi ni maandamano ya maendeleo. Sasa namna hiyo. Sisi tunataka basari, tunataka maendeleo, na rais ametuhakikishia. Chinga ki anene amaberera Asia sagene tokobaga gukina kubatika no korobekana okonene kubangire itukolia Jumatatu no obomobwazi mio bono nigo abarai kurwa asensemo yabo kamba babwatokire chingwana cyabo bagoteba tibali gochiko bakobwatesia anene korobekana kubangire amono obomobwazi mio la umoja ise yaye omorai Raila Odinga bakora wanayo kabeire omoseneta bwe county eyo ya Machako sose akitwi David Musila nigo batebire baraboti bali ase obomo bukweneke nga banyara ko bakorobekana lituko elyo lya Jumatatu. As a community support the president, and we want to say that we do not support the proposed demonstrations. Since Honorable Kalonzo Musyoka is supporting the
demonstrations. All campers are supporting it. Far from the truth. The campers are not supporting the so-called maandamano. What is going to happen on Monday is a recipe for anarchy. And I want to tell the Azimio team that is planning whatever is going to happen on Monday that the government does not negotiate with terrorists. The government cannot negotiate with bandits. The government cannot negotiate with anarchists. Omoroberio omuye bw'ekisemi OCBC nigo nyarete koba gokoretwo anene serikali nyarete koba gigoita isi oburayibwaye Uhuru Kenyatta nonyera boigo serikali nyara koba gigosoa obugambi serikali ya Kenya Kwanza nigo isi oboteneri bwaye Dr. William Ruto nigo nyarete koba gigochakia task force elio kwenekia ngabanyare koba gokwanera nabo gosangiriria ebirengeri kurwase ababwatani b'ekisemi elio kwenekia ng'omoroberio OCBC onyare koba gokorerwa amauncholeria omosaki oito Brighton Makori asorobotirwa bene niganyare kobaga gotuka anene nabo igotarira ase ababwatani b'ekisemi na gotwariganeria orobotirwa bene ase ewiki eye kubotekana no moroberio CBC nige birengererio bigenderete kubwato kwana ababwatani nekera bandi bawata no moroberio nigo endete kokonga asa bandi bawata no moroberio nigo romya kabisa asa bawata no moroberio tiga ogenderere BC no moroberio chite turigo change gisemi lakini igo change enchira abana bagosoma chebuna individual my own assessment CPC nengiyege kogera abane bagukina bamanyite kibabwenerete kokora. It's a curriculum that has been having a lot of hiccups here and there. But what we know is that CPC is there to stay. CPC ne program ya bete introduced to replace 844. A curriculum geta kergo changewa every 10 years. Yenya rekana CPC rusuore President William Samoei Ruto abeke birengererie biya na ndaira ne back task area eligererie. Curriculum yega igere too expensive which is survival. Curriculum yega they were this core achievements bali bible bali konyi understand muna kieko abana bako nyora their scores. Na feel tu vizuri yani venye tunavaa hilo kama saa sidhani kama wengine wataweza kuwa nasikia vibaya ama vizuri si pia tukivaa lo boigo twataka kumanya na KCBC ya chagetwe nande ningotarakirani amagani CBC ayu buya roba chagetie genge kemba manyidune gento geko genda they had more than 6 years kyagera already bono onye ya minyo 6 years on to grade 7 na kurumai gamba bwatenga kiyo somebody somewhere naro fili tiko kolega siaye arigiriri bosio ase yesongo toko teba proactive bono what they are doing is reactive igende getwa ikira twenyorega nga kibono toko kora iwo una bwogo kongono tubwate umaene CPC ondete yonyore mbali baje chagete ko basinyire nga nkiba chagete kiagera ondete yumaite nga CPC ekogenda guche sababu CPC getagete guchaka koruka asa baibuli nyene borokia abana onye no gosibichisani onye no gosibichisuguri onye no korosi endagera abana bachakiranka igase okorra kwane no korengera kwane abachageti CPC oba ya chageti no mwagana no buri abange nigo bakomachigwa azo gutekerania magani abo ya azo muroberio yo OCBC sengenje bintu byaika abaibuli bakoira abana bimwera re school matatageti korera abana babo akige koera bakoranga bono CPC yekere bagotebwe bintu batakeire baire school abana bachigosomerigwa baranga negente kegeni ikiagere bintu biri batakeire baire school ngoro yoko nyenyengo ngoro yoko rosi endagera ebine bintu mwana gwenete gusomera kurukasa baibuli baye amanyenga na kiengo kekonyengo amanyenga kieo mugati okorosi amanyenga kichikorosi ekiagera mbosa koiro mwana kengwerere school otamanyiti magega otamayitina bushu geko expensive asengenjo abaibuli terie kawaida yabo ko ba involved ase a program ya bana unaona gukora mate muamini gukora assignments abaibuli bale fully involved asa magana CPC iyo etali ase 844 system of education anke nigo bamajire task force area rostiwe numurai bwense ane yare kuriye birengere bya CPC sabato abuna tiba ireta magani abonsi ujya serikali ndanyare ka okoreru amonchoreriwe
the quality singia ikiagara barabo they are experts igo donya we ba quantity nga tutagete abana babende ko primary njare ko bagendo kironge kiagara unabona igo muchando rora se junior secondary schools nga babwato mwalimu yo moyo matego soma there is no learning taking place kunyarika no mwalimu yo mabekwe aso soma junior secondary as subject ji nyinge wikata nyare ko kaba njinare ko tebana te kunyarika na kiagara none bintu byagaji equipment kiagaji tunchikora diki ndochirochi. The government this particular year employed 30,000 teachers, and most of the teachers that we employed this year are for junior secondary school. Mba kotete party yabo nande bono roche bunanja majiko kulekana nga abana ba junior secondary eba kogenda koja kodera ji secondary ko se ba koja kodera primary, lakini the agreement was ekola ru primary maybe mone challenge inda tebe rororo nelinga buildings banyarire bakuburia serikali kurigirio muroberio yu asenjera bene linda abantu banyara bakonyika ucyasa matuko harebosyo. There's no way we won't make a reverse. I think the government cannot make a reverse on the same. All that it needs to do is to roll it down and bring the necessary facilities and all that is needed for the kids to continue school. Asenge njege ndegegia chirale igonkoboli omurayi bwense bateme bakoro mokie bintu birie binge babegetenga abana bajigosomigu babirusyo abana basomiwe ebintu biria byabeire baramanya kumanya ngekenge ntoki batiga mangana yogote byabana ngana bagujiko koboro kibuna bakoruga. President William Samoei Ruto abeke birengere liebya nandaira ne back edas posiria ligererie tubwata si serikali tororenga CPC ya take effect. Sokumurikeni ntwata kumanyana ubuyamboro asensema ya CBC kubwa 844 buna tokwererwa 844 igeso formo that we are looking at amatemu aki abana baweta abane balengerentinga kibako banyore grade kire ekironge but CPC bayaretwa koleta competences. The CPC omwana agagukina kamanyete nkiago kora omwana agagukina ingana atachikonyore gasi elibono twale ko somigunga you go to school egento ko chikonyora white collar job nabo moko bakirori bane na ki boniga white collar job amaenenga ase Kenya ibagandiye sabana abange bakole chi university nanda singinjo basoete system eri yogo soma ese amasomo atali go comply na digital era was a technological era. Chinsa kijina joji janya jigo twaro moroberio onyare go kendera go sutara kendera sichako chaka Africa, Rwanda, South Africa kichi succeed na kichi succeed yuya kisha kogenda South America ensebuna Peru he has succeed yuya kabisa koreyende Ethiopia Asia togenda Singapore North America togenda USA Europe almost all the countries are doing that except in some Canada nerevwate ekabaine katikati Quebec na Canada area and Quebec very French based ba okwane ge French na neriende ge okwana ege British ege songo bigomono and of course then but kinse chi nyinge chiri kya kolire ge ndege kya succeed in some Pakistan igo ya cha agete ndege baka about after 2 years bakamanya boika bakaike dilemma buna wono Kenya bakataka kukana but they embraced it later on and it is doing very well. Manjamori bono ni sabari yane yangira go ikase skuru y'abanyaruka ya Kerelia ne gatota kurigeria mangana ya CBC nyirubuna serikali nigo yatangaste gosigo cyaka kwagaje birazi bya CBC asi skuru y'Sekenderi bino biroje na biye birazi yanya deke kwagaja korendekero yakagere buna abana bari bari gukora kuri wase skuru y'uboroso grade 6 nigo bari goja boswate birazi bikorende ekeresikali ya Rose task force nande kaira buna abana bari batigera se birazi bya gose batigera se skuru y'uboroso asamangana junior secondary school ni gabona na chiskuru jinyinge nigo cyaja girutumia magajo bunaya ase aborokiwa bali basweta se kelasi ya kiande ine skuru ya kerena utali ororo torena ngaki abana barase birasi ebyo nane kwenda tamasomo asensemo iyo tutunyora ne n'umwarimu munene bwe skuru ine ranya ga tutabigoro ya CBC nane kwenda tutumeke birasi ebyo serikali atakolere gente kiamu koto serie birasi ase secondary because ya tokonyere ko tumeka ase gosomeria abana baito
more particularly kuna ese class ya form 1 no bagosomera ese birasi bya CPC naende mbirigo isana abana bara abange eko yari class kibonete gutwara abana 45 lakini at the moment itobwate hapo 16 na classroom senior secondary ndo nyegani tuma tena kerego chuocha the same classroom so chuotumeka nyo nganto bwate bisaine kero kenda kare serikali era atomente maybe atomente vike abana siasa na baromba tigiri maega na CBC era korekana kero kenda ya kwamira tonye future ya NLA was this part of the education system or it shouldn't be done away with. Some good experiments for too long. It's expensive for the nation, it's expensive for the kids, it's expensive for everybody. We don't have the luxury of waiting. To improve on the education systems. Where in Kenya we are doing experiments, we can't do ongoing experiments for too long. They are also in the course of putting up the facilities as required, which might be missing in some of our schools. Government, as I've said, provides funds. Like you see in each and every constituency in Kenya, government gives 137 million. Such that each and every member of parliament, where those facilities are missing, particularly rockers, as you have said, should really be able to come in and procure rockers. Ngoripoti likitaseni Candice TV lidhariane Brighton Makoli. Oluno roboti rwa bene no musaki witubwa mangana a senior reporter na bakoro kwa Brighton Makori asokoligereria senchira bene anene imeyo morobelio olia omoya bwechisemi oyokoro kwa CBC omanchu morigereria gwikiragwo no to gwika omweri wa mangana maya Chinsa Isato chiebo no botuko kolende to sukango ira na tore imeya omorobelio yo bweke umbu gia siasa nganatika obangote belitikolia lego tubwate omugani yokoro kwa Daktari Julie Nyanchama oyo nyaleko bagwikirana na studio gigasto kuchikoba to gusanga amange anene igoro ya magendro ase county tu ya Kisii nabo igo imeyense ya Kenya na mange to kuchikoba to kwanera tole ane igoro korobekano ko nyaleko bukubangwa litikolia Jumatatu Daktari nyaleko bagaga toerera anene na nyaleko baga kuboria ekerogo kyobo women rep ime county ya Kisii ningi ya korekanete na gwikira boniga as affirmative action yelie ko nyaleko be kwena no mane serikali anene gucha sekerogo gikyomo women rep na nyaleko baga kwanera mange nabo igo nsemoki aranyaleko baga koira koenekia nga onyaleko baga gusigita obokoreri bwe county ya service anene yo women rep toska togendare nkwira na tole asige kagitari egetambe elinde tonyaleko batogosanga amuna inyora boigo nigo nsaransete imsekergo kyaye John kebatiritukolia rero aime kyumbu ya siasa uyore ase omotimoko omoke na nyaleko baga koira na chigakinda nyaleko baga gusanga amona 920 abana sabali bagenda ko baga tubwatia nabo igoyo nyaleko baga kole tubwate sia mangana amaye gwetera asomon webimanyerelio nigakoro kwa Joshua Auta tokagenda somo timoko omoke kera tokwera nyaleko batogosanga amange ime kyumbu ya siasa.